Hello friend norok bahai tong bang kha khala norok no kam na toni bahai no hai norok na baya ang video to bajak friend dok na di chini tripla sarong ni tomong friend dok hai ni bagin chin tripla sarong wan sarong bi thug na di friend dok tomong rok chini tripla sarong ni क्या बोला तूने? o gari ni chalok ma dok na di friend dok bai khai chalok ke kalang borok no buthare karang o gari na di friend dok borok tamong ka friend dok nai ji pura tamong ka direct no thui pai ka na di friend dok pura gori ke gori na di o baspo bata ka bata mane pore na di borok ak ong khoroi nai kya tamong ka direct thik kya यही नहीं अभी और सुनिए muk khara phano te borok muni sorong no lubi ong ke borok no bate tamo sanani friend dok norok no buji sidi o borok dera mane norok nungmun kana friend dok bai ke dera ka o borok